Jaya. Oh, Sanum Trans. Terus ini ada dapat satu teman-teman. Oke, halo teman-teman. Kali ini saya sudah berada di pintu perlintasan kereta api Grandegan, teman-teman. Di sini kita seperti biasa ya, masih di suasana arus mudik lebaran tahun 2024. Rencananya siang ini kita mau hunting-hunting bus yang lewat ke sini, teman-teman. Ini merupakan hari terakhir libur ya, teman-teman. Besok tanggal 16 sudah pada masuk. Oke. Seperti apa keseruan kita hunting kali ini? Tonton terus videonya sampai selesai ya, teman-teman. Dan jangan lupa subscribe tentunya. Oke, langsung aja ke videonya. Selamat menonton. Oke teman-teman, ini di depan kita ada 3 unit bus. Yang pertama ini medium bus ya, pakai wisata. Terus di belakangnya itu ada Glamas. Tadi banyak banget pada lewat, ada Gunung Harta, TVD dan lain-lain, tapi sayang banget nggak kerekam, teman-teman. Ini suasana siang ini di perlintasan Grandegan ramai banget ya, teman-teman. Ini hari terakhir libur. Ini ada Agramas AM42. Kosongan teman-teman, ke arah timur. Terus ini di belakangnya lagi ada bus pariwisata lagi, teman-teman. Subudaya dengan julukan Zero. Terus ini ada lagi Budiman Tasik Semarang non AC, satu-satunya di jalurnya. Mesin depan ini dari Tasik tujuan Semarang. Yuk, penumpangnya rame banget. Terus ini ada bis pariwisata lagi, teman-teman. Ambar Arum. Ini juga kosongan semua ini, teman-teman. Ini juga ada lagi Pratama. Nih ada rombongan 3 unit, teman-teman. Yang depan ini bis pariwisata juga. Ini pakai Mercy. Karunia Jaya sepertinya bantuannya Sumber Alam kalau nggak salah ya. Terus ini di belakangnya ada Sinar Jaya lagi. Ini juga salah satu bodi terbaru milik Sinar Jaya ya. Ini yang pakai Jetbus 3 topi tipis. Ada Nopin 10XA, teman-teman. Terus di belakangnya ada TVD. Nah, ada TVD, teman-teman. Ini baru beberapa menit kereta lewat, ini lewat lagi, teman-teman. Ini di depan kita ada Rosalia Indah Nopin 378. Macet banget, teman-teman, ramai banget ini. Ini dari arah berlawanan juga banyak bis yang buka jalur ya, teman-teman. Dari arah sana ada 4 unit. Ini yang paling depan ada Sinar Jaya. Wah, ini pakai bodi Avante. Keren banget ya. 14XA. Terus di belakangnya lagi itu ada Jetbus 5. Terus ini dari arah timur ada bis pariwisata Mega Holiday. Ini dari tadi kejebak macet dari arah Buntu sampai sini, teman-teman. Terus di belakangnya itu Jetbus 5 ada bis TAM yang Jetbus 3. Nah, ini Sanjaya. Oh, Sanum.
Sanum Trans. Terus ini ada dapat satu gitu, teman-teman. Ini ke arah Jogja 58G. Selanjutnya disusul ada Kusuma, ini pakai body jet bus 3. Siang ini terpantau jalur selatan rame banget, teman-teman. Gokil, rame banget. Ini macet, teman-teman. Di sana ada 2 unit Murni Jaya dan Sinar Jaya yang ngeblong angkatan pagi dari Jogja. Ini jam segini baru masuk ke daerah Randegan. Ini ramainya luar biasa ya siang ini, teman-teman. Nah, itu ada Sinar Jaya. Ini ada MJE 158 Kenzo kan? Tapi udah lepas aksesoris semua ini, teman-teman. Terus ini yang belakang ada Sinar Jaya 31S. Dari arah barat ada PO Rajawali R03. Terus ini ada Sinar Jaya, teman-teman, 17WX. Terus ada Agramas lagi, teman-teman. AM32. Ini ada Rajawali lagi, teman-teman. Ini ada bis pariwisata lagi, teman-teman. Terus ini dari arah sana juga ada bis pariwisata lagi, teman-teman. Putra Bangsa. Ini dari arah timur, dari arah barat, teman-teman. Ada Efisiensi Cilacap Jogja yang pakai jet bus 5. Ada EM421. Terus disusul belakangnya ada Murni Jaya APS 132. Murni Jaya lagi, teman-teman, ada E217. Ini ada Murni Jaya lagi, teman-teman. Ada MJE 223. Terus disusul di belakangnya ada Sinar Jaya lagi. RE. Terus ini ada Murni Jaya lagi, teman-teman.
MJE 203. Ini juga ada unit bantuan dari Agramas teman-teman. Terus di belakangnya lagi ada PO Asro MSM. Ini julukannya Adipati.